seljakott, magamiskott pakitud, just pakkisin ära. Ja nüüd hakkan simuleerima olukorda. Auto läks metsa vahel katki, kuskilt abi ei saa, lähen metsa magama, pesitsema. Päevutan väljas, mis siin on, -6. Lubab kuni 16. Ma ei tea, mis sellest simulatsioonist välja tuleb, aga testime ära. Lähen siit ühte huvitavasse kohta metsa. Vaatab siis üle, mis ma siit kaasa võtan. Söögi värki ära, nii ma võtan natukene. Ma hakkame kutsu üle pingutama, kui vähe sellest puljongi värki ja mingit sellest kiirlega või mida iganes. See ei ole üldse oluline, kui ma sinna sööma lähen. Aga siis mul on siin akupank, telefon, see on mingi ühedusjuhe akupangast, prosektori filmimiseks, kiirves, saag, nuga, otsalamp, võtame kaasa taskulambi, vaadib juba. Seal on mul see rämsupõletamispliit, mis ma kunagi sügisel kasutasin ühes videos, ma selle näitasin ka, testisin, toimis. Kus saad käbikesi jooksakesi põletada. Siin on see kattilokk, seal on taldet, kes sügavam põhisupi taldet moodi asi. Selle, kes sulatab lund, teed rääkki, tass. Seal on kaflid nugaga kaasas ja veepullo liitrine. Eesmärk on ikkagi sulatada lund, aga võtan selle ka kaasa. Ja siis magamiskott, 2,5 malust. Nüüd siis üks läheb vastu maad. See pakendis on täitsa tutikas, see läheb vastu maad. Siis tuleb see nii-öelda ise täituv madrats, mis mul kunagi ise ei täitu, peab puhuma. Ja siis see on mul sellest sügisest Balti mägedest, kui ma tegin oma vihmakeebi, lõikasin keskele peaaugu sisse. Ja on mul ka videokanalil näha see videopätk, kus ma sealt tagasi tulen viimane päev, 4. päev. Vihmakätte jäin, siis tegin vihmakeebi sellest. Lõikasin keskele augu sisse, panin üle pea. Oli nagu sõike mantel. Siis on nüüd vähem mingit kinnitusnööre võtsin siin, igasuguseid. Mingid rihmad asjad, nöörid. Läheb vaja äkki. No ikka oma banaan voodikene. Vasta olla, see ei kaalu mitte midagi võib kaasas olla. Ühesõnaga, voolim alla, madrats vahele, voolim peale ja magamiskotiga sisse. Ja mitte sisse, aga magamiskoti sisse ja selle tuli jama peale magama. Siis ei tohiks nagu külmalt tulla, siis saab näha. Loomulikult oma paljalt ära sinna magama, riided peal, riided on ikka nagu tavaliselt omal. Soe pesu, kõik võimalikult paksud riided, nii palju kui mul neid on. Õnneks neid palju ei ole. Lõkke tegemise alustuseks võtsin igaks juhuks, võtsin kaasa ka nüüd süütamispaadiakesi. Mõned igaks juhuks. Ma tahan ikkagi proovida seda. Puuakser on üli taku, kes avaks teha sellega lõket teha. Eks näis kõik selgub koha peal, mis seal välja tuleb. Ja muud sellest olulist kraami ei olegi. Noh, tuleb loomulikult vähe kergem kott, kui sügisel oli. Sügisel oli söökigi seal mitmed kilaka asas. Et sellised põhiinstrumentid asjad kaasa. Ja vaatab, mis sealt saama hakkab. Kaua vastu peab. No nii, katt on valmis. Paksuks muutnud. Sõgisid läks ilusti kinni, no ei lähe. Kuskile sinna. Materjalid asjad olemas. Mis on nagu uvi pärast ikki selle sauna mõte, saunas mõte. Minna testima seda kotikest. Kaua ma seal vastu pean, seda ma ei tea, võibolla olen mõne tunni pärast tagasi. Praegu oli -7. Aga lubab kuni 16 miinust ühesel. Et vaatame, sellepärast ongi sõike väike eksperiment, et arst on plaanis minna nagu nii Norra, et simuleerin olukorda.
siin on lagendik sinna poole. Suurel kunagi sa käidud seal. Siin on kraav. Kraav läks ka sealt lähedalt kuskilt. Ja minna siit metsale. No ma arvan, isa on nii nüüd edasi. Jõudsin kohale. Kuskilt ma tulin. Ma ei tea, sealt kuskilt tulin. Aga siin on jah, eeltööd on nagu tehtud, nagu ma ütlesin. Eelmisest kevadest või sügisest käidid, jah, tegid siin vastu ja teed ega proovi. Siin on siin väikene pesala, ma siin paan näiteks siia alla ennast sopitada või sinna alla kuskile. Selles suhtes mul on eelde tehtud, et mul eesmärk ongi proovida see külm läbi. Kaua see toimib see magamiskott või, et ma magan. Nii-öelda põrandal. Alla tuleb voolium, siis tuleb täispuutav madrats, voolium, teki kott. Või selles kiiges, kui ma siin miinus 14, siis hakkas käis külmise aega. Nüüd vaatame, mis sellest välja tuleb. Aga nüüd on number 1. Ja lõke. Labiga näed siin maha, nüüd alati. No vaatame, kui ma midagi välja nuputan. Nii, esialgsed planeeringud on tehtud. Siin on väga hea magamispaik. Siia alla kakkus olla natukene. Siia tuli nii palju kui külma ligi. Minu loogika ütleb. Sükku väike kahakene. Teie mul pesumöör juba valmis. Siia ilmselt teen lõkke koha. Lõkkesi uks ette, kutsub külalisi, eikse tulukuse püsti siia. Kööginurk. Siukene. Seal on magala, siin on kööginurk. Ja pesulae, seal on jalutusruum, kõik ruumid on olemas. Aga hakkame tegelema nüüd lõkkematerjali, kõigepealt lõkke püsti ja siis vaatame edasi. Praegult miinus. 9, natuke üle 9 gradin külma. Pesa mul seal. Lõkkega toimib. Lõkkega on ka siuke probleem, et probleem, aga puud on niisked, siis tuleb ikkagi vähe pooleks lüüa. Siis saab enam vähem siuke see tule. Väiksemad klotsid, katkised. Ümmarselt notid ei taha põleda, juba testisin. Aga täiesti toimetab. Vaatab edasi vahest, saab minna pikkali kotti pugeda ja mis siin hommik toob, et kuu hakkab ka välja tulema. Hakkab temperatuur langema. Aga praegu on täiesti mõnus, äge. Jätkame eksperimenti. Vast hommikut ilmselt läheb külmaks järjest. Ja me näeme. See tuule hakkab nüüd. See kõik enne oli lihtsalt üks väike soojendus. Nüüd hakkab hea protseduur, miks siin on tulnud üldse. Vain mütsiga pähe,
Kaputsin juba nii pea see püsi. Ei võtnud oma patja kaasa. Täispuutav padja, aga ma arvan, see külmaga ei pea vastu. Papu loodi kõvale. Üllased sokkid, mindi sokkid, ühed igased sokkid on peale. On soe. Jaa, lõkke. Siin kuskil sees ma nüüd olen. Ei enne midagi, mina täne. Siin kuskil ma nüüd sees olen. Et tõmba selle kapati ka veel peale. Ja siis vaatan, mis siit välja tuleb. Saab huvitav olema. Omik. Tekki koti seest välja juba. Käidin natuke looduse kutsetel. Ta oli lõpe. Tegin loodus kutsus, loodus lapsika, siis on looduse käigud. Sai tullud välja. Ameras näete. Tegi sajab. Aga tõttu kaup. Et on selle seda. Vaadake ise. Täiesti pettu kaup. Zoomi ära. Kamerale. Miinus 10,3 niiskust 359. Ma ei tea, miks ta ei zoomi. Niiske on mingi telbeid tuleb. Kuun midagi enam ei ole. Sellest, mis veereldame. Unda hakkab salama. Ja ei olnud seda. Miinus 15-16 ei olnud, ma ei tea. Miinus 10 on praat. Ma just võtsin. Oh, külm on olnud. Nõkke on täitsa kustunud. Nõkke on kussugi. Oleks nagu eelmine kivisajand siin tehtud. Kõik on hästi. Mõmmi kohus ma ei ole olnud. Tähendab, ai, see on kinni jäetunud. Kõik on kinni jäetunud. Mõmmi kohus ma ei ole olnud. Lõgis madul ka ei käinud ammustamas. Keegi peale ei astunud, keegi külas ei käinud. Selles suhtes võib öelda. Ta oli igav. Aga põne. Hakkab. Sõrdu moska. Hakkata muud eind. Tikkub palju. Jah, külas. Külas kõigi käinud. Peale ei astunud. Ühes tükkis.
olengi hästi. Raske ei käinud, aga kell on mingi 4.21 vist olida. Mingi polis, ütleme. Autoomik. Magasin hästi. Magama ei jäänud. 10 aad läksin magamaast. Enne kokkami. Vänta. Nüüd kerdasin, mõtted olid peas igasugused. Kuulasin edisi. Selles suhtes väga huvitav. Tälle uut ma olen sükkane magama jäämine. Sükkane oda ära. Kuskid kaks saad. Siit kudenin. Okked mul vahepeal. Kuulid oli sinna kokkunin peale. Lõkke paksus mõnusalt ja kuulde, kus kuuldipid kokku kukkusid. Siis lõkke paksus oli hästi põnev uutav, kui mul kuulata. Oma kõhu ääli, kuidas kopsule maksa läks ja maksule kopsule. Ja siis niimoodi, mida sees käisid, et kas oli mul kuulet. Siis nagu vaikus. Mõnus rahu, uued ääled. Aga hambat võtta tõelnud. Ilmselt 12-kuvalt kuulub eelma. Nüüd see probleem, aga me jääme seda alati hakkad siin mõttu tootud teevan. Aga siis lõpuks jääme olema. Ühe korralis läksin ülesse. Kuna tegi kõik kakka ära, ei näe. Juba mugav oli magada, aga mul oli see kõik. Hea koht oli vist jõngsub, oli alad oli all peal, oli enda kalv oli. Kiima oli magasin, kõhul proosin magada. Kõhul ei jaksanud olla. Tülil olid selle peali all õlad rävalused. Need liidese kohad. Aga jah. Ma arvan, et õnesime. 4 tundit, 5 tundit. Ma ei tea, mis tõin magama. Ma arvan, et 5 tundi ikka on magand, 11 on magand. Arvan, et jah, küll ma olen 10, nagu nägite. Nüüd on mõeldud minus 20. Võime on 13. Minus 4.3. Üks video, kui ma siin tegin, kuu poolest tagas seda kalalit, näete. Hakkas külmusega, mis oli vastusega. Banaanikotti kõige suuremas võttes siin kokku pandama. Hakkab külm. Ja siis päädust on väsikane. Otsust mõtlen, et külm marada ei ole. Ja see aega ei ole. Vahepeal. Rätne. Ma arvan küll. Miks ma kohvi teen? Mis te ka küsite? Seda pärast põhjus ongi sellesist. Et ma olen siit imerot vära minna. Arvan, et keha ei ole õiges temperatuuris enam. Kui on toimus mingi kalajahtmine, ei tulnud see tundub. Aga noh, lõdikat ei ole. Ma arvan, et vähem keha on kala jahtunud. Kotti siis sees nagu olid ka. Olid esimest korda üles hakkanud. Selgelt mäletan. On kuidagi siia lume külje vastu vist ennast keeranud. Ma arvan, et see oli küll tundu, et natukene nad hakkas jahe. Tõmbus ennast vähe tagasi.
aga see, mis vastu maad see osa, see oli, ei ole. Ma ei tulnud nii sellest külma, kui selle kottiga toob. Tõmbe vabe, et see toimivad. Läks pianpanele siia. Siin rikub neid vanu teimiste kasutajate, need õpevabega tehukused. Oleks võib-olla neid ka alla vanna. Et see on nüüd üks asja, mis ma mõtlesin. Tuleb osta siia kotti juurde. Võib-olla see küsimus vaja minna. Soojase kõhuka kile tõmbab peale. Ja mida igas. Näiteks kui ma selle altine otsas olin. Et siis oli kummal see vihm tuli, et vahepeal hakkas see külmise vihma käes. On see hea päeva tamme. See asja tuli kindlasti kotti juurde ostam. Ja siis kaks pakkis sinne juhuga. Oleks võinud olla ka nii. Lume jälkida. On näha need lumeööd. Siin on nagu see kõrgem koht. Siia ma nagu vastu tulingi. Pärast siis olin seal pool. Siin on ka natuke kõrgem koht. Lumeollus tuleb, jah. Lumetolmu. Nüüd vähe siukene. Lamputine. Olega nii, et teha on ala jahtunut. Sibas ma ei viitsi kõik midagi nüüd teha. Kahka kola kotti ka ennasse ja tagasi minetaks. Ma olen minna vastu 500 meetrit plus miinus. 6 kilometri. See on mali. Lõnniselt meetri vast on. Minu geograafi muidu kommentit jäte. Ma arvan, et tuli neid ole mingi. 20 minuti jaoks, kui see vinti aendas. Olen igal juhul kola kokku ja aendas see minu. Kõikki eksperimendi mul on õnnestunuks. Kuna jääb vastu, et silm nähtuid ja keha tundvaid külmumisi ei ole. Et annab ellu jääda küll selle, et natuke parem valustus teha. Ma ka peha. Võib-olla siin tulevikust proovin ka seda, et 20 midagi tuleb. Kohku külma täna, nii et petu kaupi. Ma ei tea. Pilve tõmmen tulesti. Juba rõõmustasin kilkas, et tuleb kõrvega külm. See selleks eksperiment õnnestus. Väikesti ette arvamatu, kus juhtu üldidagi üleks. Aga siiski. Kokku võtkalt siis võibki öelda, et ikka hästi. Lõgismaadu ammu ei ammustus mõnni. Rõhud ei ole, elevant peale vastunud. Huvitavad ääled olid. Mõnus olid ilmida. Jes, teen tehty. Kokemus jälle saadi. Aga nüüd. Siin pole alukku. Hyvä, että. Täytyy nyt on mõte, et saaks sauna kumma lava peale. Ei, jääkö nyt ikku vielä. Niin. Kola kokku. Nyt mulla on minä. Esi oli võttis, aga kui mõnd ei lähe. Juhu aga kannata. Näed, kui siin midagi. Tavada lähe tundida. Et see linn kõps. Aga loksub.
Jääs. Midagi natuke kilgub. Aga suur hea tükk on sees. Oh, kui ma võtsisin hea, see ootab kondi lahti. Järgmine koot jääb. Panna mingi hea süün peal. See jääb. Laste kõrinad, näiteks lapsed tuled kaasa, siis saad teha kõrina lapsele. Aga teed siis natuke, saad lapsed kõristada. Kõik asjad kaasa. Kõik siis tagasi. Yes, tagasi. Puhvad kõik on jääs. Aga ma arvan, tee peal mõttesin kõmpides. Eksperiment ole veel läbi. Moment jätkub. Kell on nüüd mingi 8 hommikul. Mõned tunnid on möödunud metsast välja tulekuga. Nagu aru saate, ma arvan, kõik saad aru, kus ma juba olen ja miks ma siin olen. Selle ma ütlesin juba metsas, miks see põhjus seal. Et miks ma siin olen? Et ikkagi ilmselt oli mingi alajahtumine. Sest nii kaua kui ma pändeldasin sinna oma teo juurde tagasi, hakkas nagu järjest külmemaks minema. Võttis lõuatsa plõdisema vahepeal. Kuigi tegelikult kui kõnnid, siis peaks hakkama nagu soe. Eksperi hakkas ringi käima võibolla. Kas see protsess alas tööle, et mis
ma otsustasin tulla soojendama konte, sest ma arvan, küll ma olen kondi sisse pugenud. Vähekene ja siin lasta ennast soojaga läbi. Aga siis nagu ta alati on, et ei jõua või tähendab, ei tule kõik asjad alati meelde, et siis just see eksperiment, nagu mõtlesin, on iseenest on tõenestunud kõike. Aga just, et see alajahtumine ja see, eks seal palju muidki viguseid tehtud. Et nüüd siin vähe nüüd analüüsisin, istusin, mõtisklesin selle üle, et usun, et palju aitaks kaasas juba kesel metsatripil ööbimistega külmas. Et kui näiteks tegelekski karastamisega või kas või jääaugu juumisega. Kuna ma olen sõike väga laisk, ilgelt ka mugav inimene, tahan ikka sooja palju. Siin nüüd ongi, et ma mõtlesin, et ikka, et inimkond on ära rikutud aastakümnetega, võibolla ka sadadega, sadadegast ei ole, aga just minu mõte ongi selles, et ära rikutud selles mõttes, et meid ongi harjutatud selle tohutult mugavam mõnusa eluga, et lühidalt kokku, et see ongi ala, lähen kodu, panen seal kamina tossa, ma pean pliisi ümber, naudin seal, ma ei tea, mida iganes, ja soissutan. Välja lähen on mul tohutult head riided, kõik saan selga osta panna. Aga sellest nii-öelda seda ürgset elu nagu enam ei olegi, et me ei ole enam nii tugevad inimesed kindlasti, kui siin 100 aastat tagasi inimesed, mille nad vastu pidasid ja kuidas nad pidasid. Selles ma olen juba täiesti kindel, et need inimesed on tunduvalt tugevad kui meie praegu. Aga jah, selline mõttekäik tuli veel juurde. Kui sul on ka mingid mõtteid, ütlemisi, arvamusi, pane need kindlasti kommentaaril kirja. See on väga hea meile kõigile, saame lugeda, arvutleda neid teemasi, sest meil kõigil on omad arvamused, kogemused, seda asja üle. Ja likeide kohta, kui sul meeldis, pane pöial püsti, kui ei meeldid, pane pöial alla. Igal juhul midagi vajuta, et ei ole see absoluutselt paha, kui vajutud pöidla alla. See kõik aitab kaasa video levimisele, võibolla just keegi kuskil ootabki, tahab saada sellest informatsiooni, mida iganes. Ja kui et mind nagu, nagu ma olen kogu kõik, et mind need likeid ja need nagu juvitagi, ma just nagu soovin, et keegi saab neist infot minu videotest või midagi, mida iganes. Kellegil ühel inimesel on kasulik see üks video, mis ma teen, on juba eesmärk saavustatud. Tellijad ma ei kogu, ega like, ma lihtsalt sooviks, et info lihtsalt jõuab just nende inimestel, kes seda võibolla otsivad ja ootavad. Aga mina tänan nagu vaatamast, kaasa elamast. Aitäh teile kõigile, jagage videot, pange oma arvamused, eks ma siis soojendan oma kondid ülesse ja kohtume järgmises videos. Tšauka, tšau!